tu portibion, nung talo sorop ni hamatian, ay masama na sodungsiat tu pikiran ni Jolma, nung hehe Kristus siyan namate, natuk manorusi sahat tu suhi-suhi ni roha ni Jolma naung matdate, di bagasan las ni roha si songoni, upasahat tami ma, selama pasca ma dihamusal hutna. Paskai mabarita nauli na pasuang pakirimota, songon obun na mamornohi tano na hasang, songon ima haheheon ni Jesus mamornohi rohatta, nawasan diakka na tahirim. Dang tartiop tanoman ni Jesus, nung ngarap ibana dohot tita, majow goarta, jala pasuang roha naung sanga madate, doho pakilalaan na tarhatos, tahalasom maham Tuhan nama long rohai tapasang nama ibana nama ram si rohai haleluya haleluya hite hamamatemi ala disodangi hodo tanoman nami asa marpakirimon na mangolu hami ala ni haheheon mi dakpola bema biar hami mida hamatean ai hodo ulu nami ruas mudo hami di paucat hodo hami sian nakaholomon tu hatiuron sian hamatean tuhang uluan atok pargogoi mahami mamuji dohot mangoloi ho ari-ari pasangapon ho di bagasan haporsiaon na mangolu pai masahat hami tulabungmu. Amen. Mari dehita siya bukede nomor 627. Yesus nang haleluya puji endehon haleluya hamonangan di tuhatai nama naluhon si bolisi las maroha puji Tuhan Allah nang talu amateani sesa dosa ta haleluya mangolu Yesus haleluya diari pato toluhoni mangodo tanomanai Yesus Raja hangoluani napa tunduk konsi bolisi las maroham puji Tuhan Allah nang talu amateani sesa dosa ta haleluya mangolu Yesus haleluya. Tatangihon ma patik ni debata di pesta parjolo parningotan ari haheheon ni Tuhata Yesus Kristus imana tersurat di Kolose bidutolu ayat 1 sahat rodi ayat 2 asamalo naung rap hamu dipahehe dohot Kristus jalahi hamu ma akan adigijang ai disido Kristus hudul disiamu ni debata akan adigijang ima parwahon hamu unang ma aka naditanoon ido sahatna rap mangidogogo mahita mangulaon naho bartu patik mai ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulaon naho bartu patik mi amen tapuji Tuhan
Bukede nomor 172. Sesama dosaku oleh Tuhan alani mudarmu Tulung bidahami kuperhatutu jalahu topoti hami dodosa dohot pangalason nami nagodangi tatap mahami marhite asini roham jalase sama dosa nami saluhutna ala ni pakokop ni anak kakolongan ni roham Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami amen baga-baga ni debata taringat Tuhan sesani dosa songono dohatani Jehovah una mabiar ayau do siluluon ho nunga polahu jo guarmu ahuna punaho hasangapon ma di debata na digijang amen marede ita siap bukene nomor siap 4 ayat 2 dot ayat 2. Tatangihon mahatani debata turpuk epistel di pesta parjolo hakeheon di Tuhan Yesus imana tersurat di Hosea biduonom ayat sada sahat rodi ayat onom beta hita asamula kita tu Jehovah ainunga ibana mangaribahi laus ibana pamaluh mita nunga ibana mamugangi laus ibana manaori hita Sai manada mahita, seringas mahita mangyahi parbinotoan ni Jehovah, tudoson buha siang hari do sitong ni habibisarna, jalasay narodo ibana songon udan tuhita, songon udan nene na mamornohi tanohi. Dibaheni hubarbar nasida marhite-hite akka panurirang, hubunu nasida marhite-hite hata akka nasian pamangaku, gabe bicar akka uhupung songon panodang. Ido sahatna martua doakan atu mangihon hata ni debata
jala nau peopsa. Amin. Tapuji Tuata maredeta sia bukede nomor 633. Tahatidaku maha porsiau tai songonahi natidakon nidong atas saha porsiau disadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan natu mo palangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai ima na tinubuon di si Maria nagabe-gabe asyato di porbadia adorak sohau bubuhan ido tuhata natu maor na bernit di panguman ni silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinor silang natua tu banua toru dung ditanom namulak mangolu di hari patoluhon nama naik tu surgo lahudul tu siamu ni debata Jahoba amanai pargogo na suatu dosa ni disima ibana paima mulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu dot namate au porsea di to di porbadia jaladong sada huria nabadia huria hato panialak Kristen akan nabadia do diasal ni dosa do dihatai namadok mulak mangolu do sogot daging ni halak daung mate do diangoluan na sora suda. Amin. Kor ama Joshua
majalahi ari nanengro rapon Jesus naung manaluhon hamatean 2 Korintus 5 ayat 17. Huria na hinaholongan ni Tuhata, jodjod do mabiar hita manang sita-sita na sorat tulus hiranang tutubdo si hirimon tuari nanengro songon hinabor na tartutup alai di paingod dohita di paskaon ia tuhatai partonun na soolo mga bulokon bonang naung gotap di parhasyang ibana do rohata naung magopui jala di paune doi asa tarpatu pa ibana nai baru dingolutta. Ale Tuhan, hupasahat tami ma sihirimon nami tu juluan ni Arion, tu bagasan tanganmu. Paulak mamuse pakirimon nami naung sanga mitok, asa taruli hami di gogo na ibaru. Laho majalahi ari nanengro ikon radedo hita mamiakon boban na pasorat hita mangalaka ima akana taae di ari nasalpu ai jojod do hita sudat mangalaka tujolo ala seta homol dope napaet di ari nasalpu isarana hosom hasalan manang panolsolion diri naung manggopang di rohata hatani tuhata madok nunga salpu pangalaho narobi haheyon ni Kristus ima tadda paboa nunga rumar hinabor ni pangalaho narobi unang tugalup keluarga na marukil alaniaka parsiaduon ni parangoluon haheyon ni Jesus sian namate ima papos rohata molo hamatia penunga ditaluhon ibana datung so tarurupas samahita mangadopi akan manosak ngolutta pangajarion haporsiaon na dumenggan tu yanakon ima molo dipatuduhon na torasna tu yanakonna hape namasa rope hamaolon dang busisaon alai manotong do nasida mangasahot Tuhani salpu pangalahon narobi holso busisaon dang biar ale Tuhan Yesus molo marukil hami alani aperluan paingot mahami pabuao upasahat haim anasa na hinolsona roanami tuho naung monang manaluhon haholomon dot hamatiani amen tabegema titing di mingguta sadario. Sadarion Minggu 20 sia, Minggu 5 Maret 2026, guarni Minggu ima pesta parjulo parningotan ari haheon ni Tuhan Yesus. Topik ni Minggu tasadarion ima hehe Yesusi di ari patuluhon. 2. Sermon Parhalado. Di hari Jumat 10 April 2026, sermon Parhalado masuk pukul 10.07 WIB. Namangihut tolu persembahan amplop. Di Minggu tasadarion Minggu 5 April
Minggu sermon keluarga, di ganuk Minggu parjolo di patupa do sermon keluarga. Bahan sermon nunga di parade di pitu ni garejata. Jala dibagihon di grup WA wek masing-masing. Pinangido asarade hita patupahon. Namangihut walu padidion nabadia. Di hari Minggu tasadarion 5 April 2026 di parmingguan Arianon. Patupahon ni huriata do padidion nabadia. Tu sada poso-poso. Namangihut museng sia pesta paringotan ari haheon ni Tuhata Yesus Kristus manang kebangkitan Tuhan Yesus. Di patupa huriata do pesta paringotan ari haheon ni Tuhan Yesus akaw makegiatan na. Buha-buha ijuk manang subuh. Hari Minggu 5 April 2026 nunga di patupa huriata buha-buha ijuk manang subuh naking masuk pukul 5 WIB na maringanan di gereja taon. Namangihut pesta parjolo paringotan ari haheon ni Tuhan Yesus manang pasca parjolo. Di hari Minggu 5 April 2026 ima pesta parjolo paringotan ari haheon ni Tuhata Yesus Kristus manang pasca parjolo. Parmingguan manogot naking masuk pukul 7.30 WIB jalasonari parmingguan arian masuk pukul 10 WIB. Pesta paduahon paringotan ari haheon ni Tuhata Yesus Kristus manang pasca paduahon. Di hari Senin marsogot 6 April 2026 di patupa huriata do pesta paduahon paringotan ari haheon ni Tuhata Yesus Kristus manang pasca paduahon masuk pukul 10 siawib manang pukul 7 bodari holan sahali kebaktian. Kebaktian sore domu tu pesta paringotan ari haheon ni Tuhata Yesus Kristus manang kebangkitan Tuhan Yesus. Kebaktian sore di hari Minggu 5 April sadarion ditiadakan manang masohot. Namangihut rekening Bank BTN, Bank Tabungan Negara. Nunga dibahen rekening ni huria nai baru marhite Bank BTN, Bank Tabungan Negara. Nagabe rekening huria manggati rekening BRI. Sialani tuaka ruas na nang pasahaton pilihan nunga boy ditransfer tu rekening Bank BTN dengan nomor rekening 0091 0188 000 4637 atas nama HKBP Jalan Lurah Cimahi. Namangihut 11 mutasi pendeta resort. Nunga sahat tuhriata SK mutasi pendeta resort dengan nomor sada walu-walu _PDT _SK _03 _2026 atas nama Amang Pendeta Samuel Marluga Simatupang MTH ima nagabe padita resort di HKBP Kota Bumi Distrik 22 Lampung. Dohot SK nomor sada walupitu _PDT _SK _03 _2026 atas nama Padita Tubur Ferry Siregar MTH ima nagabe Padita Resort di HKBP Cimahi Jalan Lurah Cimahi. Nah sebelum nasida ima pendeta resort di HKBP Kota Bumi Distrik 22 Lampung. Domutusi Patupaon Nuhriatama tanggal 12 April 2026 perpisahan di pos Parmingguan Kota Baru Parahyangan dohot pos pelayanan Cipatat. Tanggal 10 April 2026 marjami tama amang padita Taparpudi di Huriata HKBP Cimahi Jalan Lurah sekaligus pengumpulan tali kasih. Tanggal 26 April 2026 diojakon amang padita Samuel Marluga Simatupang MTH di HKBP Kota Bumi Lampung. Namangihut tanggal 3 Mei 2026 di Patupama serah terima di HKBP Cimahi Jalan Lurah. Namangihut 12 perayaan Pasca Sekolah Minggu. Patupaon di sekolah minggu do perayaan Pasca Sekolah Minggu akaun kegiatan na Prapaskah. Hari Minggu 20 Maret 2026 nasalpu nunga di Patupanasida latihan kor gabungan. Di hari Minggu sadarion naking 5 April 2026
di Patupama lomba perkelas. Jala puncak perayaan Paskah Sekolah Minggu, hari Minggu 12 April 2026, ibadah sekolah minggu masuk pukul 10 WIB. Di Udutima penampilan anak sekolah minggu, sian kelas kecil sampai kelas besar, dohot tamu undangan, serta pembagian hadiah. Nah terakhir, warta tambahan, oven booth Bank BTN, Bank Tabungan Negara. Pada hari ini Bank BTN Cimahi membuka gerai BTN Open Booth di depan gereja kita. Bagi jemaat yang akan membuka rekening baru di Bank BTN, Bank Tabungan Negara, akan diberikan aneka merchandise. Songonima titing namasa di huriata, Tuhat tama nama masu hita. Shalom. Shalom. Marede maitasya bukede nomor 10 ayat sada dohot hutna hurut ma tapasahat pilihan sada a dohot sada b.
di batana sumurung sian saluhut na roha. Ima mga rajai ati-ati doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatan itu hata di pesta Paskah na parjulu sadaryo. Imanatar surat di sada Korin 15 ayat sada sahatu ayat 10 sada hujahama. Alai naing ma pabotohonok kutuhamu akadongan barita nauli nahu barita tuhamu na jinalomuna naung gabi hajong jongamuna lausido parhitiamuna gabi malua namun ditiup hamu hata na binarita tuhamu ia na sosadok magopo hamu porsea. Aisyah mulana hupasahat tuhamu na hujalo oddo naung mate do Kristus alani dosata hobar tunatar surati naung tartanom do ibana gabi di pahehe diari patoluhon hobar tunatar surati jadi di pataridahod do dirina tusi kepas dungi tuna 12 dungi di pataridahod dirina sahalitu lobi 500 dongan. Na tumorop si anak kay mangulu dope di bado naung moding. Dungi di pataridahod dirina tu si Jakobus. Dungi tu akka aposteli sudena. Alay di pudi ni saluhut nai di pataridahod do ibana nang tuau. Natardok tubu di nasotikina. Ayaudo na umemet si anak ka apostel na sotamado aunian goaran apostel ala naung hulile huria ni debata alai na dia unuaing sian asini rohani debatado ubain na dapot jaladang na magopo asini rohana na tuawi ay gumodang do na huulahon sian na sida saluhut na alay dada au tahe asini rohani debata na tuawido atong manangahape manang nasida songonido parjami taon nami jala songonido gabi porsea hamu ido sahatna. Selamat hari Paskah madihita saluhut na wanginang tolaw rohaku nakin tiki Juma Agung alamane sa dosa sehera na apala sudi doro ruas sommer minggu naruhakku kan ala na marulon na badiay do noangin naruhakku jadi dung Paskah banakin lumayan maatergok garejay alay dung padua honon benga sudi di banay naruhakku alay manangahape cerita ni sada na pasti molomar Paskah ikolas do roha. Amin. Jadi maret lemasian nakin hutangihon. Nagurangan hata haleluya di detai. Mangit deho nak ke haleluya. Haleluya haleluya nunga hehe. Jesus doho asing. Alai naing ta koreksi jo sotik. Adong do dibegi hamu lagu haleluya nakin natai deho ni sude nelabat. Adong girang gu sudah tay deho haleluya ke da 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 dam alay anok sa da nakik haleluya tanala batian duksay po tum termaret le marwas ni huria haleluya haleluya asing gabi narwaku bahasa haleluya na parjuloy gabi sehera na sumar haleluya hamin naruhakku kan. Jadi maksud tu boy dotong gabi koreksi noni memang haleluya ikon molo di bahasa ni liturgi dibain dia bagaikan derap langkah angkatan dan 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 habis kita haleluya alai boy do pe radio bay noni otikate tuak katikin neng rock dangik kopola sonari ate. Nah, amanginang na hinaholongan ni Tuhan ta Jesus Kristus.
mololas rohata nuaing adong do molo tauhir jo siya kalak batak na. Adong do istilah ni halak batak songonon. Molo marsikat do nadenggan nauli molo narua marhuri dokon. Tahe. Marbikas itu tahe. Marsiala do naro nadenggan marbikas do naroain naro di halak batak. Walau hamu halak bataki. Aku. Walau kerja berhada majua. Berbikas di dok tahe marsiala do hok mar amang tahe. Berpungu jok kerja berhatan do sudi manaring oti ira. Ala pasti do mula do ngulolas ni rohai ko ilok ko ni dina dihata perjulu nei. Ido kata pengantar pemuhai niak kapak kata yodda. Oke, noaing sahab mahita. Adong las ni roha. Ala paska tadokon las ni roha. Sepakat maju hita. Paska las ni roha do. Las ni roha. Adorak so Kristen nga adong paska. Nunga. Ima ditiki na binuan ni debata. Marhite akka panurirangna, akka panguhumna bangsa Israel, ruar sin halak Kristen, anong mapas kamuse? Ima setelah kebangkitan Kristus atau setelah kelepasan manusia dari dosa melalui kematian Yesus di kayu salib. Irotong pasca setelah kematian, kan? Kelepasan dari dosa. Nah, hurian itu hatta dihamuna donga sahabor seaon, molo dunga dongi, aha maberengot tanuaing. Songod dia do paskaita atusi, songod dia do haheheonita atusi, jala boasa gabeta rojar ngolu ni jolma mamestahon haheheon ni Yesus. Habeta atusi karya penyelamatan, karya penebusan ketika dia mati di kayu salib. Ai mudarraido manesa dosa di jolma. Ino selalu tahapor seai, ino selalu tadokon. Ai dung mate Yesus mangolu maau. Dung mate Yesus sesama dosaku. Atong hamuak kadongan nuaing paskah keselamatan imau. Setelah keselamatan itu diberikan, marpesta mahita musenuaing, marpesta pasca haluaon makalason sude aka naung niulani Tuhani di bagasang ngoluta. Molo si Paulus mengetusi ia pasca dada sekedar haheheobe. Bukan sekedar kebangkitan lagi. Tetapi jauh lebih dari kebangkitan, dia merasakan efek dari kebangkitan tersebut. Hurian itu hatta dihamuna donga sahabor siaon. Aha do hurua diberengi mana. Songo dia do hurua dihilala iwana. Aitik ketika masa kebangkitan. Nunga. Dang dobe. Ay ditakup tahi mana lo tu dia do. Tu damsik. Nga mana imana tu banwagid jang isi. Ay Tuhan Yesus dosa diri mana ko ibana langsung. Atau polusin na. Apakah matahari sinar? Gabi buta imana. Baru panakupon ni si Paulus. Jadi kalongan dokok ahubo to dia lusi hamu de rohamu na noaingi kan
Sitong gonero hamunayalay songon na mabiyar mangalusi. Nah hamak kadongan tabereng mak. Dung ditakup Tuhan Yesus. Dung ditakup si Paulus. Gati magoarna Saulus gabe Paulus. Jala dung ditakup Ibana magabe Ibana do salah satu apostel na balga na tarbarita. Sa perok tolu perjalanan pelayanan ni Ibana nabuhi mabuka gudang huria, gudang gereja di tonga-tonga ni pelayanan ni Ibana. Dakola sada daerah, piga-piga daerah, bahkan ya bangsa ate. Lau mana tuaka luak-luak na asing, lau tu Rom, lau tu son, tu Athena, tu son dan lain sebagainya. Alai na menarik ketika dia melayani dohot di Huria Korin, di surat Tolibana maun. Laho mengajari jemaat na adong di Korin tentang bagaimana Yesus yang mati, bagaimana Yesus yang hidup kembali, dan bagaimana Yesus yang akan naik ke surga. Alanya pangajari ni mana songoni memang lagi godang kacau balau Huria. Gereja narong di Korin terlebih mataringo tu aliran-aliran gnostik naso mempunyai daya tangkap taringo tu hamamate dohot haheheon ala halaki aliran nai dia nanyata ikoniro na sitong walaupun yang nyata itu sebuah kejahatan. Sitong doh halaki karena aliran mereka adalah aliran yang mengandalkan logika, pikiran. Nah, ido koribana. Jadi tabereng mahamuak kadongan sangobas. Dido ibana masonon, tohodo mate Kristus ne mana. Alaida Kristet do mana tiki. Dak si huto Jesus do mana tiki. Alay buhay mana makatidakon berek kamu ma diudu ni hatai. Barita nauli ido babuahon. Ima hobbartu natar surati. Ternyata yang memberitahukan kebenaran tentang kematian Yesus itu sendiri adalah firman itu sendiri. Hatani debatai sendiri. Natar surati, firman Tuhan itu sendiri yang menyampaikan kepada Paulus bahwa Yesus benar-benar mati. Sehingga dalam teologi Paulus yang lain berkata, maka sia-sialah iman kami jika Yesus tidak bangkit. Jadi di papos marohani halak Korinon, hurien arong di Korinon, tohodo mate ibana ninna. Jala tohodo imana mulak mangolu. Dia bangkit kembali. Bahkan ditekankan kembali amanginang. Natar surati do matdo. Firman itu yang berbicara. Bukan dia yang berbicara. Tetapi firman itu, siapakah firman itu? Yaitu Allah itu sendiri. Maka yang berbicara tentang kematian dan kebangkitan adalah Tuhan itu sendiri atau Allah itu sendiri. Sebab kematian dan kebangkitan itu adalah rancangan Allah yang dirancangkan dan ditetapkan oleh Allah. Hamak kadongan na hinaholongan ni Tuhan ta Jesus Kristus. Ahado nagabe ipola na parjulo na yung berengot ta siyak kaheheon no. Haheheon ni Jesus dibuktikan. Karena orang berlogika dan Paulus kadang menjawab dengan logika. Bahwa Yesus menampakkan dirinya saksi yang pertama dalam teks. Bukan utama ya, bukan saksi utama. Saksi yang pertama dalam teks dikatakan bahwa Yesus menunjukkan dirinya kepada Kepas. Artinya ada orang yang melihat Yesus itu sudah bangkit dari kubur.
yaitu orangnya adalah Kepas. Yang kedua adalah 12 murid. Dan yang ketiga menjadi saksi mereka adalah ada lebih dari 500 orang yang melihat. Dan sampai kepada apostel-apostel yang lain. Nah, naparpudi di do ibana ma, tuau ma parpudi. Au do na poso. Au do na poso. Gariada do ibana do sehera na sotikina do betubu. Itu do kuribana itu. Belum saatnya lahir. Tetapi Tuhan menampakkan, memberitahukan kebangkitan itu kepadanya. Ahado beritai hurua. Ahado lasni rohai hurua. Di dokma ala auno memet. Auno memet. Bahasa auno memet ala auno lea. Bahasa imana na lea ala ibana do si pangalele huriainin na. Kan Saulus adalah orang yang gencar membunuh orang-orang percaya. Bahkan ketika ada perkumpulan orang percaya kepada Yesus, dia hanguskan itu, dihancurkan. Sehingga dia berkata, aku yang mengejar, kini aku harus dikejar. Au pabunuh, ikonau nama, bunona, dan lain sebagainya. Nah, amanginang, inilah yang mau dikatakan. Tapi semua itu berkat dari anugerah Allah. Sehingga walaupun dia yang terakhir, sehingga walaupun dia nomet, tetapi kalau kita lihat bagaimana Alkitab berbicara tentang Paulus, bahwa Pauluslah yang paling banyak surat-suratnya dalam Alkitab. Metido dipakai bana, nung gudang. Alailas godang dohulahon ini na ibana, alai saluhut na dangalani au, alani ibana do, namarhua di do ibana, alani ibana, namarasini roha, ni debata na tuau. Jadi hamuak kadungan molo marayahu pas kahita habe, ahado neneng berengota. Di samping Yesus telah menyelamatkan kita dari dosa, dari ikatan dunia. Yang pertama, Bapak Ibu Saudara, ini menyegarkan iman kita, menyegarkan hati kita bahwa kematian bukan lagi selamanya ada, tetapi kematian sudah dikalahkan oleh kehidupan Yesus. Dangadong bihabiar dihita hamatian. Dangadong kematian itu diibaratkan sebagai kehidupan manusia sebelum dia diselamatkan oleh Yesus itu sendiri. Dangadok pakirimot di hamatean. Tidak ada lagi sebuah pengharapan ketika manusia sudah mati. Tidak ada lagi apa yang bisa dikerjakan manusia. Demikian juga Bapak Ibu Saudara mau merefleksikan diri pada hari ini. Banyak hal yang membuat kita mati dalam kehidupan ini. Banyak hal yang membuat harapan kita mati. Banyak hal kadang mau ingin memberikan yang terbaik, tapi tidak bisa dihalangi oleh peti mati. Dihalangi oleh liang lahat. Hacid diai. Dangadong bebak kirimon na, songonina manguluon. Dangadong be, songonina manguluon. Tetapi Bapak Ibu Saudara, hari ini Tuhan mau berkata kepada kita, dalam Paskah ini, dalam sukacita ini, lihatlah, tiada yang mustahil bagi Tuhan. Bagaimana Paulus yang memusuhi bangsa-bangsa atau orang-orang yang percaya kepada Yesus. Dia tenggelam dalam pemikirannya sendiri. Dia tenggelam dalam keinginannya sendiri. Dia tenggelam dalam hal ketika dia boleh melihat prestasi kehidupannya sendiri. Dia kan doktor. Dia kan ahli Taurat.
Dia kan orang yang napogos si Paulus. Daw. Dang napogos si. Ay boy mana marsikola sa hatu doktor. Dia mempunyai itu. Dia sudah hanyut di situ Bapak Ibu Saudara. Lama-lamanya Allah melalui kuasa rohnya merubah hidup Paulus dari orang yang jahat kepada orang yang benar. Kematian itu sudah tidak lagi menjadi lingkaran atau liang kubur. Tetapi itu sudah terbuka, sudah kosong. Pergumulan kita Bapak Ibu Saudara sudah diubah oleh Tuhan. Penderitaan kita sudah diubah oleh Tuhan. Tidak lagi tenggelam dalam penderitaan. Maka orang yang percaya harus mampu melihat dirinya adalah orang yang sudah dibaharui oleh Kristus. Orang yang sudah bertransformasi dalam kehidupannya. Allah sesuatunya dilayakkan oleh Tuhan. Dan talup dopiau mabain nadenggan. Dan talup dopiau mangulahon nadenggan. Bapak Ibu Saudara, Paulus juga berkata, tidak ada yang talup. Alai di patalup di harus sudah. Di patalup Tuhan itu sudah. Maka itulah sukacita kita. Selain dosa-dosa kita sudah diampuni, sudah dibayar. Untuk melihat ke depan bahwa perjalanan ini bukan hari ini dan hari yang lalu, tetapi masih jauh Bapak Ibu Saudara perjalanan kehidupan kita. Marilah tetap setia kepada kebenaran firman Tuhan. Iro si Paulus, ay barita na uli domat dokkon. Hatani Tuhan itu domat dokkot tuauninna. Artinya orang yang mempunyai masa depan yang indah dalam hidupnya adalah orang yang tergantung kepada kebenaran firman Tuhan. Amin. Jadi marsihoho mahita tutuhani. Pikiran kita tidak bisa membawa kita kepada sebuah kebahagiaan total. Keinginan kita ini tidak bisa membawa kita kepada sebuah kebahagiaan yang total. Hanya kebenaran firman Tuhan yang membawa kita kepada sebuah kebahagiaan total. Dungi hamak kadongan, akuilah bahwa hidupmu adalah anugerah Tuhan. Lala halalas ni roha godakta, duk hehe Tuhan Yesus, ima asini rohana, nunga say dipasahat tuhita. Mengulu maho di bagasan asini rohani Tuhani. Mengulu mahita di bagasan asini rohani Tuhani. Jalaido no marga natabereng, dukkon haluaun nito ditta. Gabi jupang ma akka asini roha dingulut taon. Saulat nari atong ala asini roha donguluon. Dang rikot mengandalkan akka pikirata. Karena ini cuma kasih karunia Tuhan. Cuma asi-asi ini bata. Asi-asi namanya asi-asi pemberian. Kapanpun bisa diberi, kapanpun bisa diambil. Jadi hanya bersyukur kita kepada Tuhan. Hanya menaati firman Tuhan. Tidak bisa ada yang kita andalkan Bapak Ibu Saudara. Kita bukan pemiliknya. Bukan pemilik asini roha. Kita penikmat asini roha. Kita bukan pemilik belas kasihan. Tapi penikmat belas kasihan Tuhan. Jadi bahagia mahita di nguluton. Marhiti pas kau namanginang. Ayo transformasi hidupmu ke arah yang lebih baik lagi. Transformasi imanmu ke arah yang lebih setia lagi kepada Tuhan. Tahapor siya do iya padidion na badiyay. Ima narapak mati do hita do Kristusi. Jala rapak hehe marhite haheheon ni Kristus. Atong molutabuan no aing ibana tu padidion na badiyay. Napasahatot do hita tu asiniroha ni Kristusi. Asa na po tanah siniroha ibana marhite hamamate do haheheon ni Kristus. Jadi dia mendapatkan anugerah itu, keselamatan itu. Jadi molong tapasahat ibana anon tu harajaun ni debata marhite padidion na badiyai. Tugas muna ikut bersaksi do di nguluon. Bersaksi kepada anakmu bahwa kamu dipakai Tuhan untuk menyatakan kebenaran firman Tuhan kepada anakmu. Dia bukan empunyamu. Dia milik Allah. Dia dititipkan di keluargamu oleh Allah.
tapi tugasmu berat. Kamu dipakai Allah untuk mengajarinya, untuk menyampaikan kebenaran firman Allah kepada anakmu ini. Maka tugasmu berat, bersaksi kepada dia. Nah, orang yang bersaksi adalah orang yang sudah menerima Tuhan dalam hidupnya. Jadi yang pertama lakukan, terima Tuhan dalam hidupmu. Perbaiki hubunganmu dengan Tuhan. Perbaiki nilai spiritualitasmu dengan Tuhan. Maka kamu akan menjadi saksi yang hidup kepada anakmu untuk menyampaikan Injil kebenaran kepada anakmu kelak bahwa Kristus adalah juru selamat. Diberkatilah orang tua yang selalu setia kepada Tuhan dan setia menyampaikan kebenaran firman Tuhan kepada anak-anaknya. Hita manginang, setia mahita di nguluton, ayo bersuka cita, ayo semangat. Selain dosa kita juga sudah dirubah cara pandang kita untuk hidup. Kita juga sudah dirubah cara beriman kita agar lebih baik lagi. Mari di dalam Tuhan kita bisa laksanakan, di dalam Tuhan kita bisa lakukan itu. Dan tema minggu kita dengan tegas berkata, Kristus telah bangkit. Maka bangkitlah dari segala pergumulanmu. Amin. Bangkitlah dari segala kekacauan pikiranmu. Amin. Bangkitlah dari segala kekuranganmu. Amin. Bangkitlah dari segala keterpurukan hidupmu hari ini, esok. Dan bangkitlah dari rasa sakit yang kamu alami hari ini. Tuhan pulihkan, Tuhan sembuhkan di dalam nama Yesus. Amin. Martang yang mahita. Pasu-pasu mahatam. Asa hehe hamid Tuhan. Sianaka hamaulon ningulu nami. Doho sianaka namanosak dingulu nami. Songon haheheon ni Kristus manaluhok kamatian. Di parjabaran nami Tuhan. Di harajaon Banua Gicangi. Ajari mahami hehe dingulu namion. Dang lalap pami di parlalapan gabehera namate. Alai namangulu dohami di pakirimon doho di paniddangion nami. Pahehe ma pakirimon nami haporsion nami. Marhitiak ka ulaun nirwas ni huriamon. Ramoti jala jamot tu nasida Tuhan. Leo nakapangomoan na talup tu nasida. Leo nakapasu-pasu. Ibu-ibu magodak tu akadadanak. Hahi pason tu namar sahit. Songonia le Tuhan habisuho tu akan namar sekolah. Ulaun parkarejuat tu na mangalului parkarejuan na. Jala sirokap ni toddi. Dia kanana yang mangalului sirokap ni toddina. Pardalaran ni huriam. Hupasahat tayo matuho. Hobar matulomon ni roham. Unang tulrohan nami. Asa gabi tau puji-pujian ngulu nami o Tuhan. Cara khusus martangnya kami itu sudah karwas ni huriam namar sahid. Tuhan. Dang marna loja kami mangangguk ko tuho. Dang marna macari kami. Mangilik-ilik ko. Tangya ko kami nuaing secara khusus. Yan akon ni naposom. Yan akon nami si Chandra. Si Litonga. Hubere kami do huasomi Tuhan. 10 tahun. Dung masa akan nama saya di nguluna. Di pasu-pasu hoi bana. Di parhamaul hoi bana Tuhan. Alai di pudian ni hari na parpudion. Topu adong rosonggop sahit. Alai di papatar hodo na burju ho Tuhan. Natuari mardalat do dinggad do operasi ni anak kami. Jehovah di bata. Unangalang asini roham. Unangalang dinggad ni basa mali Tuhan. Sayhoma nama jama. Jama si majujung na Tuhan. Asabui talus. Sudia kana mohop na milas siyan si majujung nai. Mau lihat Tuhan. Pasu-pasom mo na posom. Asamar paniddangion. Doh marpakirimon dinguluna nang ina nami. Nang ibotona.
nang sudiak kanatorasna marpaniddangiyon dohot uso-uso tu alupami. Songonima alay Tuhan nang ianakkon ni Huriam seneta boruta julu pasu-pasu Tuhan di proses perobatan ni ibana rapak dohot inanami pardihutan ni naposom amanami situ AJN pajaitan nang boru na baban say mga luluy hamamalum siyak ko do tuhat torus dakku boto hami di dia jupang nami alay na hu boto hami di ho along do Tuhan lehom may marhite-hite ak ka dokter na manangani na sida di proses pengobatan ni alay Tuhan songoninang inanami pulen di boru si matupang marsugot tu bagi kami berita Tuhan naing operasi lanjutan ali amang pardengkan basa dakku boto kami songod dia bernik na di tahun ibana songod dia hacit na di ay ibana pasabam rohana paho pikiran na paho haporsyaon na jala semangat niya kapoparan na pe Tuhan lau manangyakon na tua-tua nai jalo Tuhan patudu ma rumah sakit patudu ma akka tim dokter medis nalau baik tindakan operasi pasu-pasu ala medis asa sudia le Tuhan gabe marhapatean Tuhan mamalum ni inanami mangasihi mahodi ibana upasaha matuho daging dohot todina di hatuaun ni umur nai Tuhan homa Tuhan ni ibana mangulu atik mate ibana jalo ma ibana sesa dosana parnapuna ma ibana di harajaumu jala apunam ma ibana alay Tuhan nami nang ama nami amang pajaitan pasu-pasu ma dinasubuhi dope mangojak ko si majojak na ala ni sigurbak na alay Tuhan dohot pamatang na nasubuhi pe gias lau mardalan pasabam rohani amanami manaon na berniti jalelek-elek nami atik tungboy do pe Tuhan ibagasan nguluna marhamalumon ibana pasahak mahamamalumi alay lomoni rohamma nasaut martangiak kami alay Tuhan di bagasa tikyon nang tuyanakon ni ruas ni Huriam Franciscus Sinaga songoni doho yanakon ni naposong Franciscus si matupang pasu-pasu alay Tuhan dinagali pamatang na jalanung nga huday hami denggan ni basami nga boy mulak si Franz ya rumah sakit alay Tuhan say daoni ma akan namilas na moho siap pamatang na si Dabi na marsahiti malumbait Tuhan na marpakirimoni say patulus sude homa Tuhan nami natotok kusob bahami sa guru di homa ngulu nami doho pardalanan ni parngulon nami marhite Jesus Kristus amen. Tapasa mapiliata tuadopan ni debata siyan nasa tod di dohot ta porsyota mared de mahita. Mate
kita tu acara pendidikan nabadia. Oh Yesus nang terdiri do poso-poso Sai Roma menaliki hut manjalo Martang yang mahita. Alia manami na di Banuagijang, narodo kami tujulom mabuan, dagdanakon, saya si maroham. Jalo maibana, gabi anak kom, pasu-pasu jala pargugoy maibana, mangyahi hanguluan sugut, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamudongan na mabuan dagdanak si Didionon. Tangihok kamu mahata ni Tuhan Yesus. Laho mahamu tulia portibion ninna madoa kasih sianna. Pudai hamu masaluhu bangso. Didi hamu manasida tu bagasan goar ni debata ama. Dohot anak, dohot tod di parbadia. Ajari hamu ma nasida mangaradoti saluhut na hutona honi tu hamu. Jala ingo ma sai dong anakku do hamu. Ganu pari rasi rasa roh ajal lihas yang anon. Menangis na porsia dohot ni didi dapotan hanguluan. Alai na so porsia hona uhum sugut. Tangi hok kamuma dohot hata ni debatana tersurat di evangelium ni si Markus. Adong maakan na mabuat danak Tuhan Yesus asa di jama. Alai dipicang kasisian naima na mabuani. Jadi dung diida Tuhan Yesusi sugu marohana di dogma luas samuma akada danaki rotuau unang oray hamu na sida ay diak kasi songonido harajaun ni debata. Natuturo na hudakot to hamu manangise pe angko sosongod dadana ibana majalo harajaun ni debata. Dang bongo ibana tusi dungi di haul ma akada danaki dia pehom matangan na tu nasida masu nasida cong mahamu na toras. Atong hati daku kamu majolo hapor siautai. Atong alusi hamu mahata nahusuk kunon. Di pangido hamu nuaing didion dagdanakon tubagasan ni nahina porsiaw muna alusna di pangido rohanami. Beha naolo do hamu mamudaya na komunaon asa diboto jala di hutun nasida hatani debata alusna naolo do hami. Naolo do hamu marsuru nasida tu gereja dohot tu perguruan ni huria protestan asagabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus
alusna naolo dohami. Atong tapasaha maibana tu debata marhite-hite padidion na badiay. Ale Charlotte Vriella Hutajulu. Hudidi mahotu bagasan goar ni debata ama. Dohotu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohotu bagasan goar ni Tod di Porbadia. Amin. Di ramoti Tuhan debata maho. Di habobongok mon tubagasan harajaun ni debata. Rodi saliling ni leling na. Amin. Say pargugoy, jala ajari manasida manugunogu dan akot. Ikondo tuho boanon lau ngajalu parbadangna. Tatangi ako mapeliata. Ali di bata amanami na di Banuagijang. Hodo haroroan ni salhut si lehon-lehon na dinggan dohot na solibasa na mauliutus. Upasahat tami masian na ni lehom itu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni si lehon-lehom itu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana dilemundi, pamutaku, osadohon gogoki, rudi saluhun artaku, upasahat Ali Tuhan di bata amanami jala para siroha. Mauliate marohan nami jala pujion nami ho. Alalong ditubuh ko hami padua halihon. Siya godang ni asin ni roham tupak kirimon na mangulu. Marhite-hite haheon ni Tuhan Yesus Kristus siyan namate. Nung agabi si palua jala si Pangulo anak mi di hami. Jala iba na Tuhan nami. Iba na ulo nami. Si ihut tonon nami. Namarlas ni rohalo hami no aing marningo haheheon nay. Nung talo si bolis. Talo hamatean. Talo banuatoru. Dang mabir bihami mida hamatean doho sorop na. Ay nung mo ng Tuhan nami ulo balang nagugoy. Iba na dumanogiho kami siya kamate at tuhaheheon sugot. Ala ni ubayin hupangilo hami. Saya si maroham. Patugu mahaporsyon nami maniuk barita na ulii. Asaw ng ganggurohan nami. Di na hubolus sami hamatiani. Say sungguli marohan nami. Doho rohani dongan nami. Asarap hehe hami siyan parohaun na buruki. Asa tarulahok kami parangin ay baru. Say pasu-pasu mahuriam doho parbarita na uli. Na mamaritahon haheheon ni Tuhan nami. Asalam tarsunggul akan na pidim roha. Jalahehe siya dosa nabi. Say paposma roha nami makaporsiyay. Naung mardame, jala mardomu hami tuho, ala ni pardengganan na pinatupa ni anakmu. Say pasabam jala pamalum maroha nami,
Toppa marohanayas dohot tod di na marsihoho di bagasak kami. Asa unang tarhajong joko kami, naong pitor hami, ala ni hatigorad na pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus. Sa isungguli mapakirimon na mangulo di hami, asa tarapul rohan nami marningo ak kadongan nami naong jumulo ni alapmi. Jala asa tarapul rohan nami manaon si taonod di hasyanganon. Saya puli makanamatayan, nadangol, nabugus, na somarama, somarina, akka na mabalu, dohot akka na malungut tubanuagidjang, marhite-hite haheheon ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen aliyaman amin na di banuagidjang, say pinarbadiya magwarmo, say romaharajawmo, say saok malomo ni roham di banuatongon songon na di banuagidjang, lehom matuhami sa darion hanguluan siap hari, say sama dosa nami songop panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unang hami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakot Tuhan debatama buhina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debatama buhina tuho. Jala di pasarhom madamena tutodim. Paska madihita sa luhut na.